Pa loke ta trata mercado laboral mes, efecto tabata marginal y nos a verwacht esey tambe, pasobra bo no ta yenando cuponan cu ta bashi, bo ta legalisando cuponan cu ta yena caba. Pues esey riba su mes ta haci cu mester bin un maneho pa loke ta trata importacion di trahador, pasobra e cantidad di trahador cu nos tin awor aki na Aruba, nos no por yena tur e cuponan cu n'e momentonan aki tin habri y cu lo mester lo ta bay ta habriendo tambe pa futuro, no? Pasobra nos mester corda dos aspecto nos mester tene cuenta cune. Un di nan ta e hecho cu nos tin un cantidad di camber di hotel cu ainda no ta cla, cu tin permisonan cla caba y cu varios di nan ta den construccion caba. Pues na momento cu eseinan ta cla, bo ta bay tin mester mas hende pa yena e funcionnan ey. Fuera di esey, esey ta un grupo. E otro grupo cu nos mester tene cuenta cune ta cu nos pais ta un pais cu ta enveheciendo rapidamente. Dus den e proximo 10 pa 20 añanan bo tin un cantidadnan grandi di trahador cu ta yega edad di pensioen y cu muy probablemente lo sali for di mercado laboral y bo no tin suficiente trahador nobo pa yena e cuponan ey. Si bo wak con e crecemento di e poblacion di Aruba ta a base di cifranan internacional, bo mester e replacement value, e balor pa mantene bo poblacion mane cu e ta, ta 2.1 yiu pa cada hende muhe, y na momentonan aki Aruba ta na 1.4. Pues nos poblacion ta bahando. Pues na momento cu bo ta haya gruponan grandi ta yegando edad di pensioen y ta sali for di e mercado laboral y bo no tin suficiente hende jong pa yena den e cuponan ey, e unico manera cu bo por bay cumpli cu e demanda di bo mercado laboral ta door di importacion di trahador. Nos no tin otro sistema pa haci.